Nature y'Umurundi ni ukwirata ivyiza vy'igihugu. Uyu munsi twabateguriye ama université agera kuri 10. Turavuga atanu ya mbere afise ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru, tongere tubabarire n'ayandi mashure agera kuri atanu meza cane mu gihugu cacu c'u Burundi. Aya ni amwe mu ma université abantu benshi bagiye bagarukako, bakatubarira bati: "Muzotuzanire ama université agera kuri 10 meza meza, mwongere mutuzanire n'ama université agera kuri 10 afise ubumenyi buhanitse." Niho twaciye duhitamwo kubazanira igice ca mbere c'ivyo mwadusavye. Ibindi tuzogenda tubiganira pole pole. Nico gituma benshi bagiye batwandikira bati: "Muzoze muragerageza mugenda akantu ku kandi, binakunze mugende myitonze." Nico gituma uno munsi twaje tugenda tuvuga pole pole, tutihuse, kugira ivyiza vy'igihugu tube nk'ababiganiraho, mugende akantu ku kandi, ntiyagire umuntu n'umwe acikwa na runo rutonde. Ndabibutsa ko kugira tuzore tubana buri munsi, ushobora kugira subscribe kuri ino channel yacu ya YouTube, ni BNB yacu. Ushobora gukanda like kugira uzohora ubibona muri batatu ba mbere, ukongera ukabisangiza n'inshuti zawe ukoze share canke partage. Je mugiye kubana nitwa Irbe Gomez, tukazora tubana buri munsi kuri ino channel. Mushobora no kudusura kuri channel zacu nka Facebook ni BNB yacu, IG, TikTok n'izindi, aho hose turahari. Reka tugende dutangura kugira gashobore kuba akavideo gatoyi gose. Turagenda duhera ku mashuri atanu ya mbere y'ama université afise ubumenyi buhanitse, aho tuza guhera ku mwanya wa gatanu tumanuka ku mwanya wa mbere. Twongere tubabarire n'amashuri atanu meza meza mu gihugu cacu c'u Burundi. Turagenda duhera ku mwanya wa gatanu ku ma université afise ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru. Ku mwanya wa gatanu turahasanga université izwi cane nka Université du Lac Tanganyika. Iyi ni imwe mu ma université mu gihugu cacu c'u Burundi atanga ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru, ikaba ari université ya privé, y'abikorera utwabo, ikaba iri Bujumbura, ikaba yuguruwe mu mwaka w'2000 neza na neza, ikaba ikoresha haniniya ururimi rw'Igifaransa, niko bakunze kuba bakoresha muri ico kigo ca Université du Lac Tanganyika, ikaba iherereye mu Kigobe. Turagenda ku mwanya ugira kane. Ku mwanya ugira kane mu ma université mu gihugu cacu c'u Burundi atanga ubwenge buri ku rwego rwo hejuru canke atanga ubumenyi buri ku rwego ruri hejuru, turahasanga ikigo kizwi cane nka École Normale Supérieure, benshi bakaba bakizi nka ENS. Iki ni kimwe mu kigo nderabigisha. Iki kikaba cuguruwe 1965. Iki kikaba ari ikigo c'igihugu, akaba ari université publique. Iyi nayo akaba ari imwe mu ma université ari mu Burundi atanga ubumenyi buhanitse. Turagenda ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turahasanga iyitwa Université Lumière de Bujumbura. Iyi nayo akaba ari imwe mu ma université akomeye cyane ya privé, ikaba yuguruwe mu mwaka w'2000. Iyi nayo ikaba ikoresha cyane ururimi rw'Igifaransa, ikaba iri muri système ya francophone. Turagenda ku mwanya ugira kabiri. Ku mwanya ugira kabiri turahasanga université izwi cyane nka Hope Africa University. Iyi nayo akaba ari université ikomeye mu gihugu cacu c'u Burundi, akaba ari privé, ikaba iri mu gisagara ca Bujumbura, ikaba ari ishure y'iyobokamana, nayo yuguruwe mu mwaka w'2000. Hope Africa University ikaba yatanguranye abanyeshuri bagera ku 110, ubu ikaba igeze ku banyeshuri batagira uko bangana, ikaba yarateye imbere. Turagenda ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere. Turahasanga Université du Burundi, benshi bazi nka UB. Iyi ni université publique. Iyi niyo université ya mbere mu gihugu cacu c'u Burundi itanga ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru, ikaba ifise abigisha bavyize babisobanukiwe. Ushobora kwibaza uti: "Mbega université y'u Burundi ni yahe?" Université du Burundi ikaba ihuriyemwo ama université menshi cane, hakaba harimwo za université bazi nka IPEA, Campus Kiriri, Campus Mutanga n'izindi ziri mu ntara hagati. Izo zose akaba ari université z'u Burundi, ariko zikaba ziri mu rusangi, akaba ari Université du Burundi. Turagenda mu gice kigira kabiri, aho tugenda turaba ama université meza meza dufise mu gihugu cacu c'u Burundi. Ushobora kwibaza uti: "Mbega nahe ma université meza dufise mu gihugu cacu c'u Burundi?" Vyose reka tubane nanje kugira ndabibashikirize. Imbere yo kubabarira atanu ya mbere meza meza mu gihugu c'u Burundi, ndakwibutsa kugira subscribe kuri no channel yacu ya YouTube kugira tuzohore tubana buri munsi. Wongere ugire share kuri ino channel yacu kugira ubisangize inshuti zawe, wongera ugira na like kugira bizohore bigushikira ubwa mbere na mbere. Turagenda ku mwanya ugira gatanu w'amashure meza meza mu gihugu cacu c'u Burundi. Ku mwanya ugira gatanu turahasanga ishure rizwi cyane nka IGL, ni Université du Grand Lac. Iri niryo shure rije ku mwanya wa gatanu ryiza cane, rikaba ryuguruwe mu mwaka wa 2000, niho ryatangura gukora mu gihugu cacu c'u Burundi. Naryo rikaba rifise amashami menshi atandukanye muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Turagenda ku mwanya ugira kane. Ku mwanya ugira kane turahasanga ya université nyene, ni Université y'u Burundi ariko mu gace ka Campus Kiriri. Iyi niyo université nziza ije ku mwanya wa kane. Campus Kiriri benshi barayizi, abandi bakayita ngo college, yahoze ari college. Turagenda ku mwanya ugira gatatu. Mwanya ugira gatatu, université nziza mu gihugu cacu c'u Burundi, turahasanga université yigenga izwi cane nka Université Lumière de Bujumbura. Iyi akaba ariyo université ije ku mwanya ugira gatatu. Ku mwanya ugira kabiri turahasanga université benshi batari bamenyereye izwi cyane nka Olivia University. Iyi Olivia University ikaba iri mu gisagara ca Bujumbura, neza na neza muri quartier Rohero, uva kw'ibarabara rya Prince Louis Rwagasore ugenda nk'uja kuri Kotebu. Iyi nayo akaba ari université nziza cane. Turagenda ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere turahasanga Université de Ngozi. Iyi université nayo yuguruwe mu mwaka w'1999. Iyi Université de Ngozi ikaba iri mu gisagara neza na neza ca Ngozi. Mwakoze kubana natwe, mukomeze kudusangiza ivyiyumviro muri commentaire. Mushobora no kwandika muti hariho iyindi université ikurikira canke mwoba mutibutse kuvuga, ariko uyu munsi twari twahisemo kubazanira zitanu za mbere zifise ubumenyi buhanitse n'izindi zitanu nziza cane. Zose mushobora kuvyandika muri commentaire mu bidusangize, canke abiga kuri izo université mugende muduha ayandi makuru kugira mu gice ca kabiri tuzobahe ibindi vyiza kurusha. Mukomeze kugira subscribe, mutange like, mwongera mubisharinga ku bagenzi banyu. Je mwabanye nitwa Ilbe Gomez, na YouTube yanyu ni BNB yacu. Ciao ciao, turabakunda.